Umdæmi. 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 Lifun. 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 Kjóll Betla Aðal. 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 Vægt. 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 Gerast. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Koma. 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 Sérstakt. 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 Umdæmi. Umdæmi. Lifun. Lifun. Kjóll. Kjóll. Betla. Betla. Aðal. Aðal. Vægt. Vægt. Gerast. Gerast. Í gegnum. Í gegnum. Koma. Koma. Sérstakt. Sérstakt. Meðan. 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 Drykkur. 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 Skordýr. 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 Tapa. Tapa. Tapa.
Tapa. Minnisblaði. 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 Niður. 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 Sap. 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 Leikstjóri. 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 Súpa. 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 Heil. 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 Meðan. Meðan. Drykkur. Drykkur. Skordýr. Skordýr. Tapa. Tapa. Minnisblaði. Minnisblaði. Niður. Niður. Sapp. Sapp. Leikstjóri. Leikstjóri. Súpa. Súpa. Heil. Heil. Rannsók. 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 Afsökun. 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 Vegspjald. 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 Þurrt. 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 Spurning. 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 Myrkur. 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 Heilsa. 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 Banani. Banani.
Banani. Banani. Efni. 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 Kalt. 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 Rannsók. Rannsók. Afsökun. Afsökun. Veggspjald. Veggspjald. Þurrt. Þurrt. Spurning. Spurning. Myrkur. Myrkur. Heilsa. Heilsa. Banani. Banani. Efni. Efni. Kalt. Kalt. Póstkort. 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 Ýta. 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 Þú. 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 Mikilvægt. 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 Björt. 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 Umönnun. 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 Sett. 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 Ráðlergja. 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 Staðreynd. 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 Einfalt. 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 Póstkort. Póstkort. Íta. Íta. Þú.
Þú. Mikilvægt. Mikilvægt. Björt. Björt. Umönnun. Umönnun. Sett. Sett. Ráðleggja. Ráðleggja. Staðreynd. Staðreynd. Einfalt. Einfalt. Æðislegt. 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 Umhverfi. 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 Breyting. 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 Vísindi. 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 Heiðarlegur. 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 Höfuðborg. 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 Stemma. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Grípa. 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 Kvísla. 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 Æðislegt. Æðislegt. Umhverfi. Umhverfi. Breyting. Breyting. Vísindi. Vísindi. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Höfuðborg. Höfuðborg. Stemma. Stemma. Vegna þess að. Vegna þess að. Grípa. Grípa. Kvísla. Kvísla.
Ódýr. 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 Hjálm. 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 Framtíð. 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 Blokk. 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 Líka. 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 Stað. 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 Hratt. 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 Skál. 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 Hlið. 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 Einmana. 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 Ódýr. Ódýr. Hjálm. Hjálm. Framtíð. Framtíð. Blokk. Blokk. Líka. Líka. Stað. Stað. Hratt. Hratt. Skál. Skál. Hlið. Hlið. Einmana. Einmana. Hundur. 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 Vondur. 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 Sifjaður. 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 Veltu. Veltu. Veltu.
Veltu. Þörf. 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 Sem. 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 Sjálfboðaliði. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Flugdreka. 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 Töflu. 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 Hundur. Hundur. Vondur. Vondur. Syfjaður. Syfjaður. Veltu. Veltu. Þörf. Þörf. Sem. Sem. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Fara framhjá. Fara framhjá. Flugdreka. Flugdreka. Töflu. Töflu. Sár. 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 Flugvél. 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 Eyja. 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 Smáralind. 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 Ungfrú. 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 Rafmaks. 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 Bróðir. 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 Stór. Stór.
Stór. Stór. Fljótur. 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 Lyf. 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 Sár. Sár. Flugvél. Flugvél. Eyja. Eyja. Smáralind. Smáralind. Ungfrú. Ungfrú. Rafmagns. Rafmagns. Bróðir. Bróðir. Stór. Stór. Fljótur. Fljótur. Lyf. Lyf. Takk. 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 Hérna. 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 Skrifstofa. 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 Vinsæll. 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 Listamaður. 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 Stærð. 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 Til. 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 Ennþá. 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 Blár. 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 Reykur. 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 Takk. Takk. Hérna. Hérna. Skrifstofa.
Skrifstofa. Vinsæll. Vinsæll. Listamaður. Listamaður. Stærð. Stærð. Til. Til. Ennþá. Ennþá. Blár. Blár. Reykur. Reykur. Og. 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 Snjallt. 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 Banka. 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 Allir. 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 Smellur. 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 Búðareigandi. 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 Hitastig. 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 Reikistjarna. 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 Lána. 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 Frægur. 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 Og. Og. Snjallt. Snjallt. Banka. Banka. Allir. Allir. Smellur. Smellur. Búðareigandi. Búðareigandi. Hitastig. Hitastig. Reikistjarna. Reikistjarna. Lána. Lána. Frægur. Frægur.
Málið. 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 Langt. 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 Virðingu. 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 Heyra. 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 Kaupsýslumaður. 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 Ég. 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 Virkni. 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 Duglegir. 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 Í. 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 Hætt. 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 Málið. Málið. Langt. Langt. Virðingu. Virðingu. Heyra. Heyra. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Ég. Ég. Virkni. Virkni. Duglegir. Duglegir. Í. Í. Hætt. Hætt. Halló. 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 Tungl. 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 Dagatal. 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 Viðskipti. Viðskipti. Viðskipti.
Viðskipti. Atburður. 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 Tré. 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 Borg. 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 Snjókarl. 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 Bardagi. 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 Prósent. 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 Halló. Halló. Tungl. Tungl. Dagatal. Dagatal. Viðskipti. Viðskipti. Atburður. Atburður. Tré. Tré. Borg. Borg. Snjókarl. Snjókarl. Bardagi. Bardagi. Prósent. Prósent. Fáir. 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 Flytja. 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 Borð. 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 Elda. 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 Póstur. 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 Hrista. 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 Venjulega. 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 Frí. Frí.
Fri. Fri. Upplýsingar. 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 Brenna. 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 Fáir. Fáir. Flytja. Flytja. Borð. Borð. Elda. Elda. Póstur. Póstur. Hrista. Hrista. Venjulega. Venjulega. Frí. Frí. Upplýsingar. Upplýsingar. Brenna. Brenna. Píanóleikari. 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 Leið. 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 Klúpurinn. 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 Planta. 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 Eðli. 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 Hægur. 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 Þjótt. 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 Forritari. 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 Menga. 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 Mjúkt. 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 Píanóleikari. Píanóleikari. Leið. Leið. Klúpurinn.
Klúpurinn. Planta. Planta. Eðli. Eðli. Hægur. Hægur. Þjótt. Þjótt. Forritari. Forritari. Menga. Menga. Mjúkt. Mjúkt. Nýtt. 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 Ferð. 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 Setja. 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 Dýrst. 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 Leikfang. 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 Hjarta. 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 Ský. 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 Hlaupari. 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 Leikari. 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 Fljóta. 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 Nýtt. Nýtt. Ferð. Ferð. Setja. Setja. Dýrst. Dýrst. Leikfang. Leikfang. Hjarta. Hjarta. Ský. Ský. Hlaupari. Hlaupari. Leikari. Leikari. Fljóta. Fljóta.
Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Framan. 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 Undarlegt. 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 Ná. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Fátækur. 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 Bardagamaður. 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 Vegur. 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 Pole. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Framan. Framan. Undarlegt. Undarlegt. Ná. Ná. Slaka á. Slaka á. Fátækur. Fátækur. Bardagamaður. Bardagamaður. Vegur. Vegur. Pole. Pole. Á meðan. Á meðan. Skoðun. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Forseti. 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 Hi. Hi. Hi.
Hæ. Kynna. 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 Dæmi. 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 Markaður. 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 Guð. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Öryggi. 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 Skoðun. Skoðun. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Forseti. Forseti. Hæ. Hæ. Kynna. Kynna. Dæmi. Dæmi. Markaður. Markaður. Guð. Guð. Draga frá. Draga frá. Öryggi. Öryggi. Hunang. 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 Proof. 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 Bolti. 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 Vinna. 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 Kirkja. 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 Annar. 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 Peninga. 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 Nótt. Nótt.
Nótt. Nótt. Heppni. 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 Markmið. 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 Hunang. Hunang. Próf. Próf. Bolti. Bolti. Vinna. Vinna. Kirkja. Kirkja. Annar. Annar. Peninga. Peninga. Nótt. Nótt. Heppni. Heppni. Markmið. Markmið. Virðast. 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 Hávaði. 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 Steikja. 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 Ástæða. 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 Verða. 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 Hvítur. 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 Lögfræðingur. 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 Síðan. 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 Dreki. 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 Himinn. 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 Virðast. Virðast. Hávaði. Hávaði. Steikja.
Steikja. Ástæða. Ástæða. Verða. Verða. Hvítur. Hvítur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Síðan. Síðan. Dreki. Dreki. Himinn. Himinn. Gult. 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 Miða. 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 Hlaupandi. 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 Hiti. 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 Ökutæki. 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 Horn. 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 Úti. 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 Kort. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Hlýða. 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 Gult. Gult. Miða. Miða. Hlaupandi. Hlaupandi. Hiti. Hiti. Ökutæki. Ökutæki. Horn. Horn. Úti. Úti. Korn. Korn. Finna upp. Finna upp. Hlýða. Hlýða.
Vara. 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 Jörð. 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 Hvernig. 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 Skokka. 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 Gröf. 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 Fæða. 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 Mála. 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 Ótrúlegt. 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 Leika. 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 Klassískur. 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 Vara. Vara. Jörð. Jörð. Hvernig. Hvernig. Skokka. Skokka. Gröf. Gröf. Fæða. Fæða. Mála. Mála. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Leika. Leika. Klassískur. Klassískur. Staða. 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 Kona. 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 Eigandi. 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 Snofi. Snofi. Snofi.
Snofi. Fyrir. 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 Klárt. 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 Án. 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 Þóku. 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 Heilbrigt. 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 Plast. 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 Staða. Staða. Kona. Kona. Eigandi. Eigandi. Snofi. Snofi. Fyrir. Fyrir. Klárt. Klárt. Án. Án. Þóku. Þóku. Heilbrigt. Heilbrigt. Plast. Plast. Veikur. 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 Skæri. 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 Hringrás. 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 Heppin. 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 Vel. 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 Sapna. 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 Skáp. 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 Drottning. Drottning.
Drottning. Drottning. Skíði. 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 Fjarverandi. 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 Veikur. Veikur. Skæri. Skæri. Hringrás. Hringrás. Heppin. Heppin. Vel. Vel. Safna. Safna. Skáp. Skáp. Drottning. Drottning. Skíði. Skíði. Fjarverandi. Fjarverandi. Fara. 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 Hált. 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 Þjónusta. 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 Fein. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Rúta. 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 Vegabréf. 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 Snjór. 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 Lexia. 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 Dýr. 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 Fara. Fara. Hált. Hált. Þjónusta.
Þjónusta. Þein. Þein. Flýttu þér. Flýttu þér. Rúta. Rúta. Vegabréf. Vegabréf. Snjór. Snjór. Lexía. Lexía. Hlátur. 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 Asíu. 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 Sögulega. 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 Ríkur. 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 Ljós. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Örugt. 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 Sólskin. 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 Fötu. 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 Uppgötva. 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 Hlátur. Hlátur. Asíu. Asíu. Sögulega. Sögulega. Ríkur. Ríkur. Ljós. Ljós. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Örugt. Örugt. Sólskin. Sólskin. Fötu. Fötu. Uppgötva. Uppgötva.
Krakki. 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 Verslun. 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 Tannpína. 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 Bith. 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 Lily. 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 Staður. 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 Samskipti. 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 Engill. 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 Passa. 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 Fortíð. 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 Krakki. Krakki. Verslun. Verslun. Tannpína. Tannpína. Við. Við. Lillý. Lillý. Staður. Staður. Samskipti. Samskipti. Engill. Engill. Passa. Passa. Fortíð. Fortíð. Uppáhalds. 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 Trúa. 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 Veiði. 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 Hressa. Hressa. Hressa.
Pressa. Merki. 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 Móðir. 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 Hava. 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 Gott. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Trúa. Trúa. Veiði. Veiði. Hressa. Hressa. Merki. Merki. Móðir. Móðir. Hafa. Hafa. Gott. Gott. Röð. Hálsi. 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 Sterkur. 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 Leita. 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 Gráta. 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 Ásamt. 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 Hlusta. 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 Hringur. Hringur.
Hringur. Hringur. Tannlæknir. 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 Láta. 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 Röð. Röð. Hálsi. Hálsi. Sterkur. Sterkur. Leita. Leita. Gráta. Gráta. Ásamt. Ásamt. Hlusta. Hlusta. Hringur. Hringur. Tannlæknir. Tannlæknir. Láta. Láta. Klerk. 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 Hækkaði. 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 Kasta. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Engin. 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 Rúm. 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 Hala. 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 Fast. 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 Erlendum. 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 Skýrsla. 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 Klerk. Klerk. Hækkaði. Hækkaði. Kasta.
Kasta. Í kvöld. Í kvöld. Engin. Engin. Rúm. Rúm. Hala. Hala. Fast. Fast. Erlendum. Erlendum. Skýrsla. Skýrsla. Bekknum. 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 Erfitt. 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 Kaka. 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 Picking. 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 Góður. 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 Skaða. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Gleyma. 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 Finnst. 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 Rafræn. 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 Bekknum. Bekknum. Erfitt. Erfitt. Kaka. Kaka. Bygging. Bygging. Góður. Góður. Skaða. Skaða. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Gleyma. Gleyma. Finnst. Finnst. Rafræn. Rafræn.
Vera. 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 Vinnur. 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 Kalkútt. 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 Endurvinna. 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 Umferð. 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 Aftur. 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 Veður. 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 Stuttermabolur. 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 Upp. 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 Réttgirningur. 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 Vera. Vera. Vinnur. Vinnur. Kalkútt. Kalkútt. Endurvinna. Endurvinna. Umferð. Umferð. Aftur. Aftur. Veður. Veður. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Upp. Upp. Réttgirningur. Réttgirningur. Húsbóndi. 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 Þoka. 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 Sólríka. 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 Áfall. Áfall. Áfall.
Áfall. Ofbeldi. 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 Fela. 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 Leiklist. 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 Hermaður. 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 Era. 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 Bjóða. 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 Húsbóndi. Húsbóndi. Þoka. Þoka. Sólríka. Sólríka. Áfall. Áfall. Ofbeldi. Ofbeldi. Fela. Fela. Leiklist. Leiklist. Hermaður. Hermaður. Era. Era. Bjóða. Bjóða. Ökumaður. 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 Dropi. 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 Blæs. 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 Para. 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 Lau. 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 Fótur. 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 Beint. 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 Máltíð. Máltíð.
Máltíð. Máltíð. Sjá. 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 Annar. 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 Ökumaður. Ökumaður. Dropi. Dropi. Blæs. Blæs. Para. Para. Lau. Lau. Fótur. Fótur. Beint. Beint. Máltíð. Máltíð. Sjá. Sjá. Annar. Annar. Hættulegt. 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 Framundan. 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 Bókasafn. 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 Frá. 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 Muna. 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 Villtur. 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 Stundum. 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 Ljóð. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Athuga. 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 Hættulegt. Hættulegt. Framundan. Framundan. Bókasafn.
Bókasafn. Frá. Frá. Muna. Muna. Villtur. Villtur. Stundum. Stundum. Ljóð. Ljóð. Hér að framan. Hér að framan. Athuga. Athuga. Miði. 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 Hrísgrjón. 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 Fættur. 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 Rigningarlegt. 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 Hugrakkur. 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 Skoðunarferðir. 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 Miðja. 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 Leyndarmál. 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 Teiknimynd. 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 Yndislegt. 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 Miði. Miði. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Fættur. Fættur. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Hugrakkur. Hugrakkur. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Miðja. Miðja. Leyndarmál. Leyndarmál. Teiknimynd. Teiknimynd. Yndislegt. Yndislegt.
Eiga. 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 Alvöru. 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 Eldur. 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 Munur. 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 Skýjað. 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 Nap. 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 Sápu. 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 Velkomin. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Ráðgáta. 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 Eiga. Eiga. Alvöru. Alvöru. Eldur. Eldur. Munur. Munur. Skýjað. Skýjað. Nafn. Nafn. Sápu. Sápu. Velkomin. Velkomin. Benda til. Benda til. Ráðgáta. Ráðgáta. Klippingu. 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 Vísindamaður. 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 Mistakast. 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 Sammála. Sammála. Sammála.
Sammolla. Sjónauki. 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 Saman. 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 Hreinsa. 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 Karlkyns. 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 Fast. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Klippingu. Klippingu. Vísindamaður. Vísindamaður. Mistakast. Mistakast. Sammála. Sammála. Sjónauki. Sjónauki. Saman. Saman. Hreinsa. Hreinsa. Karlkyns. Karlkyns. Fast. Fast. Nú þegar. Nú þegar. Gott. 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 Sína. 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 Skilaboð. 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 Benta. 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 Náttúran. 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 Þrettón. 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 Morgun. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Verkfræðingur. Sjón. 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 Vekkur. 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 Gott. Gott. Sýna. Sýna. Skilaboð. Skilaboð. Benda. Benda. Náttúran. Náttúran. Þrettan. Þrettan. Morgun. Morgun. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Sjón. Sjón. Vekkur. Vekkur. Neitt. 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 Sjampo. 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 Leðtogi. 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 Hestur. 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 Járnbraut. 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 Fyndið. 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 Stoltur. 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 Ferðast. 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 Fullur. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Neitt. Neitt. Sjampo. Sjampo. Leðtogi.
Leðtogi. Hestur. Hestur. Járnbraut. Járnbraut. Fyndið. Fyndið. Stoltur. Stoltur. Ferðast. Ferðast. Fullur. Fullur. Í burtu. Í burtu.